Azul. Neṣber, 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 neɛya deg usberber. TV Web Kabyle, ulac tutlayt deg usɣar. Ayen iffren ɣef tiṭ, ad twalim. Ayen igugen neɣ ibeɛden ɣef tmeẓẓuɣin-nwen, ad as-teslem. Ihi, anṣuf yes-wen ɣer TV Web Kabyle. Kunwi kan i izemren, ur teḥwaǧem ara tissas. Kunwi kan i iweɛren, tesbeddem-tt bla lsas. Kunwi kan i izemren, ur teḥwaǧem ara tissas. Kunwi kan i iweɛren, tesbeddem-tt bla lsas. Iṭij d kunwi t-yeffren, gar-aneɣ anwa yeddren. Kunwi kan, et puis c'est tout. Ṣaḥitu, ṣaḥitu. Iṭij d kunwi t-yeffren, gar-aneɣ anwa yeddren. Kunwi kan, et puis c'est tout. Ṣaḥitu, ṣaḥitu. Ṣaḥitu, ṣaḥitu, ṣaḥitu. Ṣaḥitu, ṣaḥitu, ṣaḥitu. Njerreb lḥuc, yerna-yawen ɛirquc, mkul ccetla uberhuc, si fuq alamma d tuttu. Arezqi Ameẓyan d acennay, d anaẓur, d ilemẓi, ayen yessefraḥen deg uxeddim-is, d aqcic ilulen dagi di Fransa. Sakin yelmed taqbaylit, yeẓra amek tteddunt temsal, c'est-à-dire yerzan ɣef wayen xedmen imezwura, xedmen imenza, am Sliman Ɛazem, neɣ Ccix Lḥesnawi. Yeɛni, yessewjed-aɣ-d deg uḍebsi-agi aneggaru, patchwork, isem-is, wayen yellan d aṭas. Yemken ad xedmeɣ yid-s ciṭuḥ par rapport ar spectacle-agi-ines, uriɣ-as kra n texte s tefransist. Asmi i d-yessuter annect-agi, s lferḥ. Ḥemmleɣ ala win ixeddmen, yettnadin ad ṣeggmen, yettnadin leqdic lɛali, leqdic zeddigen. Ihi nezmer ad nini Arezqi Ameẓyan, seg inaẓuren-agi, sya ar zdat ara d-ibanen, mačči ala sagi s-nesla, mazal ad as-nsel sya ar zdat, acku d arrac i ixeddmen leqdic zeddigen, sont sérieux, sont disciplinés deg uxeddim-nsen, yal taɣawsa deg umkan-is, yal awal deg umkan-is. Akk ass-agi tesdukla-aneɣ tmeɣra-agi, sɛeddan, nessaram wid d-yusan sɛeddan tagnit lɛali yid-neɣ. Nessaram sya ɣer tmeɣriwin nniḍen, nessaram i warrac-agi ata ad aẓen ar zdat, ad aɣ-d-snulfun ayen d ajdid. As-nini tanemmirt, bien sûr, as-nini TV Web, comme d'habitude. Tanemmirt-ik. Kunwi d as-yessikkiden. Tanemmirt-ik ula keččini. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-nneɣ. Anǧa-k lɛeb. Ixaq wul-iw lḥir isefk-as, iḍaq lxaṭer-iw lhemm irna-yas. Anda-k ma lehna nettraǧu kul ass, ttnadi lebɣi-w abrid iɛerq-as, aql-aɣ neṣber-as, i lḥala nesra-as, tatiweḍ-aɣ, ɛerḍeɣ dinna fell-as. Aql-aɣ neṣber-as, i lḥala nesra-as, tatiweḍ-aɣ, ɛerḍeɣ dinna fell-as. Oh, a lehna, a lehna, oh, a Trebbaḍ-aɣ-id di laman, yes tissas nekcem ɣer iman. Yal tedda nezmer i yiman, yebɣu yeḍra ay yemma, ay udem n laman. Leɛtab diɣ yettṛebbi amdan, tafat n win i tt-inudan. Kemm i d azal, kemm i d ccan, a yemma, yemma, a yemma, ay udem n laman, ah, a yemma. Ay udem n laman, ah, a yemma, ay udem n laman. Alors, ce soir, ici, nous sommes pour couvrir le concert de notre frère Arezki, oui. Ameziane. Ouais. On vous avait fait un petit featuring, ouais, ouais. Qu'est-ce que vous pensez de ce concert ? Je pense que c'était un bon moment, un moment de rencontre, un moment de partage entre le sud et le nord de l'Afrique. Et donc, j'ai beaucoup aimé le moment passé sur scène avec toute l'équipe. Il y a Arezki, Momo, Afsi, Franck Montegari, Arezki lui-même, Hakim, et le pianiste, c'est toujours un bon moment. Chaque fois qu'il joue quelque part, je suis là aux premières loges. Qu'est-ce que vous pensez de la mélange des cultures entre le Mali, l'Algérie et la Kabylie ? Moi, je pense que toute l'Afrique devrait penser à l'union sacrée, l'union où on est tous africains, tout point barre. Et justement, au Mali, notre hymne, c'est pour l'Afrique et pour toi, Mali. Et donc, je pense que du sud de l'Afrique du Sud, hein, au Maghreb, on est tous africains. Si on se sent concerné, ce continent-là va être le plus beau continent à vivre. Votre dernier mot pour tous les auditeurs de TV Web Kabyle, qu'est-ce que vous pouvez leur dire ? Mon mot est que nous sommes frères, nous sommes du même sang. Au-delà de toute appartenance communautaire, nous sommes les mêmes, nous sommes de la même racine. Et nous sommes tous réellement, quelque part, peut-être victimes du système. Le combat continue. Mais nous n'allons pas céder. Nous n'allons pas céder. Et c'est maintenant. Merci beaucoup. Bonne continuation à vous. Merci beaucoup. À une prochaine fois. Merci. Merci. Ay ass 20 di yebrir, ay ass-nni di tefsut, yexnuc acḥal d ilemẓi, ar tmazirt imugg lmut. Amek ara nettu ass-nni, ay aytma ilaq ad s-necfut. Aɛrab i d aɣ-d-ikecmen, yewwi-d abrid n Rebbi. Tabrat i d aɣ-d-ssawḍen, ilaq ad namen s nnbi. Kahina tugi ad tamen, tugi lḥekma s lbaṭel. Kahina tugi ad tamen, tugi lḥekma s lbaṭel. Atan iruḥ-d ilemẓi, atan iban-d am yitri. Yewwet-it-id uẓadarmi, yessexnunes-it deg ugni, ala netta i tesɛa yemma-s, ad trunt at yesɛan iẓri. Merci Arezqi, merci Sadia. À tout à l'heure. D kunwi kan i izemren, ur teḥwaǧem ara tissas. D kunwi kan i iweɛren, tesbeddem fell-as lsas. D kunwi kan i izemren, ur teḥwaǧem ara tissas. D kunwi kan i iweɛren, tesbeddem fell-as lsas. D kunwi d ibergaren, aɣ-nwaydem. D kunwi kan i d-isitu, ṣaḥitu, ṣaḥitu. D kunwi d ibergaren, aɣ-nwaydem. D kunwi kan i d-isitu, ṣaḥitu, ṣaḥitu, ṣaḥitu. Ṣaḥitu, ṣaḥitu, ṣaḥitu. Ṣaḥitu, ṣaḥitu. Incallah di kul laba, kul musiba ara nluc, d ssilm ara manaɣ ad ittṛebbi deg. Incallah di kul laba, kul musiba ara nluc, d ssilm ara manaɣ ad ittṛebbi deg. Yerna-yaɣ-d tickuc, xla budruc, seg teɣsel kuddu ma ṣaḥitu, ṣaḥitu. Yerna-yaɣ-d tickuc, xla budruc, seg teɣsel kuddu ma ṣaḥitu, ṣaḥitu, ṣaḥitu. Ṣaḥitu, ṣaḥitu, ṣaḥitu. Ṣaḥitu, ṣaḥitu. Gma-tneɣ Arezqi, azul fell-ak tikkelt nniḍen, TV Web Kabyle, aql-aɣ ass-agi deg tmeɣra i d-theggaḍ akkagina. Nwala-k sur la scène, amek i tḥusseḍ iman-ik ɣef tmeɣra-agi i d-theggaḍ bac ad tessufɣeḍ l'album-agi ajdid, Pass Bio Music? Kif akina, lexbar aṭas, il y a beaucoup d'émotions. J'ai tout donné sur scène, donc aql-i, j'ai passé un très bon moment. Lɣaci ferḥen, je suis content daɣen parce que yewweḍ, akken qqaren, lmerɣub ar tafat. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, pour un soir, déjà, c'est pas mal. Kina, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ula keččini mi d-tusiḍ. S lferḥ d ameqqran i k-id-neɛreḍ. Daɣen i wid i ɣ-d-yettwalin, ad sen-iniɣ ar tikkelt nniḍen. Ar tikkelt nniḍen ad d-asen s lferḥ d ameqqran, s merḥba lɛeslama. Voilà, tamurt. Tɛeṭṭel fell-ak, aql-ik wala cwiya, teɛya cwiya. Neɛya cwiya, wallah, neɛya cwiya. Deg tedwilin nniḍen, deg tmeɣriwin nniḍen, akken afud igerrzen. Di lxir. Saḥit a Lexḍer, yeɛṭik ṣṣeḥḥa.